Hai beb song horkothungni jorao norongni thanio kaisa kok thuma sogoi rwnani haikaba kaisa nangkhokmani kok norongni thanio nongni o khonjao khnarwnani hinai tini kisisa video phaiye Facebook ni maddhome norongni thanio sogoi rwnani hinai wansagoi tini ang ma phaimansi ang wngkha ei Khoroksa Twiprasa ni bagoi samung tangi tongnai norbo je sineba sina phiaba o sini mungrokno जों saito toniwai je nangkhokmani kokno जों salena miyani sal wngkha 19 August 2023 miya जों haste gwnangino tipra haste gwnangino palai tonglaio Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni achemani salno haikeba Maharaj Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni ei birth anniversary जों palai tonglaio kereng thaino जों palai lekha o tongthok o ei tongthok achema salno जों palai laio phiaba rangchakhani tiprasarok pogoi tathandi o srisiti laibuma je chini Bubagarani Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bongni jorabo bongni amolo thei kochagibo o tiprasani bagui o tipra dophano mothangui narna bagui fight khailangmani tini bo tiprasarok o haono tongo o ha tiprasani ha o ha tiprasarok belaino o hano tiyei choba khlailangmani जों nukjago phiaba lai thangnai miyani sal 19 August 2023 miyani salo जों belaino o kokrangno khanakhai khas hamani kok chini sinimungno tola suklukmani kok tini international level of mungsogijak Maharaj Bir Bikram Kishore Manikyani phiaba tangei tini tripra hasteo taisingo nang nukha kaisa news ni maddhome news o Khoroksa anchor bo kahamkeno saka tiprasano suklukmani deklaikha tamoni bagui Palai Jakya o thaio khe obo thai obo jaga norno tabuk ang sawana obongkha MBV International Airport Maharaj Bir Bikram International Airport Agartala o bini mungisi tini airport hingkai o airport tongthotok ke sajujangnani nangmani naithotok ke sajogoi palaina tongmani Maharaj Bir Bikram bini o tongthok achemani sal bini birth anniversary o jagao bono जों taibo sonman rwoi taibo respectful rwoi जों MBB International Airport taibo hohom dodomke palaina nangmani because this is an international airport which we everyone know that this is inaugurated by our PM Sri Narendra Modi ji who came far away from Delhi to Agartala and then inaugurate this MBB International Airport but जों tamonukha inauguration to khlaika jorao phiaba Bubagarani Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni mungai ungo hinai bini its statue haikeba bini je Mangthong o Mangthong no khulogiri phaimani abo जों nagi mangkha phiaba tini Bubagarani Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni amsakmung kotor tongphano international level of tongphano tini Palai Jakya Bubagarani Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni birth anniversary ei MBB Airporto belaino kha khamani kok rangchakhani tiprasarok tiprasa o tiprasani laibuma जों
जों तिप्रासा si palayo phiaba fatarni phainai ayangnar arini phainai rok palaiya nini laibumano mothangnai sabo nung angse chini tiprasani laibumano mothangnai bo ang nung jotoni phanango enke obono tino norong thani okok thoma ang kichisa rohornani hini wansagoi tini rohormani sei khabangni takute bhuksong kebono thangai budi tokdi hini samaniya जों तिप्रासा जों हामजागना बरंगो हामजागमानि बैनो रना बरंगो जों तिप्रासा गरै बिग्रा खांग्रा रंनो चुबानानि बरंगो तिनि ताखु खरकसा चुग्यांगै तंमानि जरावो जों थाङै चुबामानि अबनो तिप्रासानि सिनिमं आव अबहायनो आं सेलेङै दिनि o video ni maddome ang no ni puskang phaimani sei rangchakhani tiprasa rok yes ang proud tiprasa o hani busa tai 19 August 2023 ni o bisio angmahai phainai bisi othoba future o je o 19 August 2023 ni bisi rogo optei angyatei जों स्टेप माना लेनाय खाबानि ताखौते बखसं जों दिनि लाइभ मानो जों मोथाङै नारमाया हंखाय जों कमरि थांनाय आव अम सोगबायनो ओंसेतन जय हिन्द जय भारत हामबाय।